Patiently, I have vision, oh, I believe. I know I can count on me. So stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions. Ladies and gentlemen, I tell you, na we still dey stand up for the champion dem. No be small thing, the Okpeke of national women basketball team wey go show level for Afro Basket wey just finish for Bamako, Mali. We still dey stand up for the champion dem. Even Presido Muhammadu Buhari today, before he enter Federal Executive Council meeting today, he sef stand up for the champion, come collect the trophy, come snap picture with them. The bros come land every one of them 1 million naira each, come give the official dem 500,000 naira each, come even direct madam, oga madam for inside finance, Mrs Kemi Adeosun, say make e make sure say the alert enter sharp sharp. He talk say as e be, Naija no go sleep o, dem go carry tuale buate give dem the support wey dem need for the World Cup wey go shele for next year for Spain. Stand up, tuale buate for the champions, because we go dey talk am every time. E no easy make things like this shele. We no go stop to dey celebrate them because dem don do Naija well on top Africa level. And on top that level, I welcome you to Sports Wakis wey dey serve on your system on top Rock City FM 101.9. You know as we dey do, tori yakoyaki for here. The next level wey I dey look, I put na wey na Friday, Friday, Friday wey super, super wonderful Eagles go gbege the indomitable Lions of Cameroon, wey we go face we sef on top the 2018 FIFA World Cup qualifier for Uyo on Friday inside Godswill Akpabio Stadium. You know say people don dey hala say e be like say that Uyo e be bad luck for us. On top say na there South Africa flog us, but some people don talk say no be so. Say this time Eagles go show themselves better top, dey on top that level. I go begin dey knack una one after the other. As you wan start am, oya call everybody wey dem gather around, sit down, make we enjoy we sef. Cameroon na im first open mouth. Cameroon na coach Hugo Broos na im hala say forget that thing o, 4 points na dem dey find come on top the two leg level. Say 4 points, if dem don collect am, forget am, e don sure for dem. E talk say even though the match no go easy, but Cameroon dey try to ginger out of 4 points, 4 points, 4 points, 4 points, and we go see as e go be. Still on top the same level, minister on top youth with sport, Solomon Dalung, sef yarn say Super Eagles go deliver 2018 World Cup ticket gbamu give Naija people. Dalung yarn the matter today, say dem dey prepare for the match on Friday. Say nothing dey happen, everything don set, soup don done, na to chop am na im remain. I still dey on top that level. Enugu chairman on top Enugu State Football Association, Chidi Ofo Okenwa, sef yarn say the players wey Oga Rohr invite for the Super Eagles cracker with Cameroon, he say dem be killer squad. He say Cameroon go fall yakata when we meet on top the same level. Before Super Eagles Ipo Vincent Enyeama sef don ready to return to national team. This na Super Eagles so Gernot Rohr take talk am. He talk say Enyeama don ready to come back, come back, come back, come Super Eagles. Say injury na dey worry am. Say when the injury heal finish, e go show face. I still never comot on top the cracker wey go shele for Uyo on Friday. Super Eagles keeper wey dey reign now, Mikel Obi, yarn say if dem no flog Cameroon na sin o, because no way, no way dem don dey cage to flog Cameroon. He say dem go ginger their spirit, dem go do anything, anyhow. The match na do or die, because dem don ready to make sure say Naija dem make us laugh again. Say dem go do their best to make sure say dem carry the green, white, green flag fly on top that day. Say when 90 minutes finish, Naija go come out victorious. In case you just dey join us, this na Sport Wakis on top Rock City FM 101.9. We go dey knack una better sport tori as e dey shele for every corner inside sport village. Sharply, make I sharply do some athletics before I begin jump back to football. Naija representative for the African Masters Championship wey just finish for Côte d'Ivoire today, dem yarn say dem happy as dem chook leg for the event o. Around 16 athletes na im chook leg for the event, and with 31 gold and 8 silver medal. Dem talk say that thing e open their eye, expose them to better competition wey go come for future. If you ask me, na who I go ask? You know as e dey be say the season wey we dey na transfer level, and tomorrow na the deadline on top the transfer window wey go soon finish. Hey, my God, football club dem don begin sell player, some don begin dey bounce money. Man City carry money go with for Sanchez, with Raheem Sterling. Arsenal say no way. Oxlade Chamberlain talk say he no want Chelsea, he want Liverpool. You know why he no want Chelsea? He talk say he don start to play right wing back, he wan play for central midfield. Hey, see many many things dey on top the level. I go bring them back na one after the other. Some deal don cook, e don finish. Some na still aproko level e dey. But make I tell you, anything wey we have for here na confirm as e dey be. Make you relax, we dey come back on top the aproko for transfer level. How you take see am? Wetin your club dey buy? Wetin be your expectation? We go see tomorrow na deadline. Make I start on top this level. England international left back Kieran Gibbs don join West Bromwich Albion from Arsenal on top 4 years contract. The new club announce today, but dem no gree talk the amount wey dem pay the 27-year-old. Aproko na here say e reach like 7 million pounds. E be like say na Arsenal na im wey everybody dey go now go dey buy players. Oh man, make I no talk too much. Tori wey no sure yarn say Barcelona don ready to pay to compete Philippe Coutinho on top 160 million euro. Say Liverpool don gree. Oya, hear am again. Manchester City striker Sergio Aguero, e fit move comot for January for the club o, if Arsenal player Alexis Sanchez enter the club for deadline day or for tomorrow. E talk say if dem just gbab Sanchez like this, January, im go comot for Man City. Liverpool don collect green light on top Arsenal midfielder Alex Oxlade-Chamberlain. No forget say I tell you say e wan go Liverpool, say because e dey find where e go stay for middle, no be say e go dey play right wing back wey Oga Wenger dey use am. Atletico Madrid presido Enrique Cerezo say e sure for am say the club go resign which person? Spain striker Diego Costa of Chelsea. No forget say since tey tey na im gbege don dey shele between Antonio Conte and Diego Costa, wey come make Costa dey reason say e wan go back to im club, and Atletico Madrid don talk say dem sef want am back because dem need im service for their side. Newcastle United don collect 15 million pounds offer from Fulham for their striker Dwight Gayle. That one be say the club, the coach Rafa Benitez, if he like, if he sell am, if he like, if he keep am. Tottenham don dey near to sign 19-year-old Argentina under 20 defender Juan Foyth from Estudiantes for 8 million pounds, and dem still dey try to gbab Paris Saint-Germain defender Serge Aurier, wey we hear say e be like say im work permit don begin dey turn to soup. That one be say, hey, Tottenham for this season, e go hot, no be small. This na still Sport Wakis on top Rock City FM 101.9, wey we dey knack na wetin? Aproko news on top football transfer level as the transfer deadline dey close tomorrow. Aproko hala say Arsenal fit sell Alexis Sanchez if the money good well well. That one be say if dem carry big pepper come, dem go throway am, even though dem dey do ask for Man City for 50 million pounds wey dem first give dem. Inter Milan don knack new offer for Arsenal centre back Shkodran Mustafi. I talk am say Arsenal na the new market for this season. I still dey on top this aproko. Manchester United, Marouane Fellaini fit comot for Old Trafford as Fenerbahce don begin eye the Bros. No forget say the Bros na the part of the signing wey Oga Moyes buy come Man U, and since then e don dey ginger his swagger as Mourinho show sef, e don come turn out to be one of the player wey the Bros dey gbadun well well. Tottenham don dey for front on top club wey dey pursue Leicester City winger Demarai Gray before transfer close on Thursday. Arsenal don begin ask how market about Real Madrid winger Lucas Vazquez. Diego Costa fit go Las Palmas first to fit help am move enter Atletico Madrid. Everton reject Chelsea 25 million pounds for Ross Barkley. Everton sef dey eye Stefano Okaka from Watford on top loan before Thursday. In case you just dey join us, na still Sport Wakis on top Rock City FM 101.9. We dey talk about the transfer level wey dey fly up and down, wey dey fly up and down. Some bookmakers don begin dey para, don begin dey para on top wetin dey, how club dem dey buy player, how the thing dey be. Na im make some people dey hala say if you wan buy, buy now. But I dey tell you, e dey sweet pass when e don remain 1 hour to go or 30 minutes to go. Na im dey see some better better contract wey dey land gbamu. As e dey, as e dey, as e dey, as e dey, Jose Mourinho wan bring Leicester City winger Riyad Mahrez come Man U. No forget say Chelsea sef dey on top am with Danny Drinkwater. We even hear say Danny Drinkwater sef don tender say he wan comot, don tell say collect my request, I wan comot for Leicester City. Na im come make Mahrez sef dey reason say make him sef move to club wey go fit enjoy Champions League and some other better better thing. Defender Virgil van Dijk still dey hope say Liverpool fit come buy am o. E be like say the matter don dey drag since like 3 months now on top the Southampton defender. the Crystal Palace say dem don back manager Frank de Boer with three big players. Say dem go back am to sign them. And Stoke City wan sign Manchester City midfielder Fabian Delph, and dem ready to carry 12 million pounds give the bros wey dem sign 2 years ago from Aston Villa for 8 million pounds. Na so e dey be for football wey be say market e dey rise, e dey high well well. Aproko today, I dey come back. Oga Coachito for Arsenal, Arsene Wenger don talk say make people relax, so say e no be say e no know wetin e dey do, say e sabi own way, say even though for this kind time na crisis dey, say but as e dey so, e get plan, e get future for the club o, because for im life, the club na im like pass, and e get plan to make things waka, say e no go just open eye see say club dey go down, dey go down. So this is wetin another coach yarn, Jose Mourinho talk say as e dey so, Man U go dey take match as e dey come, one after the other, because dem get plan to win something for this season. Wetin Chelsea coach talk? Oga Antonio Conte for im own side, he talk say as e be so, he know say that first match against Burnley na bad market, but as e be, Chelsea don begin rise from that angle to make sure say dem go promised land for their own side. Wetin Liverpool coach talk? Jurgen Klopp, that one talk say as e dey so, Coutinho matter no be matter at all, because without am the club dey win better match. Say dem win Arsenal 4-0, that one be say dem don dey move on without the player. Thank you, but everybody, because na this time man go match foot stop on top this program. We go come again Monday, Tuesday, Wednesday on top Sports Wakis. Make you no go anywhere. Hey, twale, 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 twale to Yemi Ajala and to Shino Alabi. My name never change, na Nasiru Ogbonge to the OTT to get to the of Rock City. Until I come away again, omo, no dollar.